Koṃle jañjañ ta kiiō neba kaebuñ ejjeḷọk in. Koṃle jañjañ ta kiiō neba kaebuñ ejjeḷọk in. A jidiñ etale ṃan eo etaḷọk tọ eo a tọ e jidiñ etoḷọk ijablikḷọk jidami pep. Ṃakkabwij lañlañ in ñe eṃ nan kọdọ, nan kọdọ, nan kọdọ, nan kọdọ jotwōj. Nan kọdọ, nan kọdọ jotakḷọk. A buñuto an ema karra tabba paitole jijet liej. A in ijeplik tōwaj. A koṃeḷ en lale tok ḷeo bwe en dekake di nim jab eutiej in im katooj ādan in, koṃḷọk rej ḷọk koṃ rej im raan ke, raan ke, āinwōt men ḷe mej raan ke ilo waini. Raan ke iwaini pinnin tana aṃḷeḷap bwi roro pinnin jikajekjek in, jenoen jikajekjek in kijeḷā etmur. Ennọ men in iṃōttan ḷọk wōt eṃṃaḷañ irkwōle, jibukwi tok eañ, jibukwi tok rōk, jibukwi ṃani raitilie, ḷọk kaitilie eole. Ak kōm kar jāle illik ejāl im moto me eljān aṃ kar kiki mejle buñ iliṇṇo. Ṃōj jet āne kain āne letak eañ tak letak rōk tak juon im ej lep tak wōt murmur iar itaroa kwōlo eañ a kwōlo rōk a jepḷatak a men ruo eo jokor ṇo ko jokor jokor ṇo ko pikpik kālọk eutiej jān likin kappān liki jarrak ilo ṇa kōrā ini. Wa ṃōj naaj wa bōj im jerak epeḷḷọk wōjḷā dook tion im to in. Elipopoṇḷọk wōj, idik ḷọk ṃōт ikajjien kōḷ. Kwōjerak jān wōt emejān kabbweḷọk ñan lọle, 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 lọlur. Kōtaan rālik im ratak. Lọle, lọle, erọl wa in kiiō im tōrōk eañ. Lọle, lọlur eḷaññe in im jeje tak eañ, jeje tak rōk koṃro eḷọk ut rōk eañ. Emurmur iar ḷōmade in jepḷaak im wārik eañ lọur eolik in aṃ im ḷọk ej, ej jikrōk ṃaan wa in, āne pikar ej, a tutu elōñ lōṃṃan tutu ej wōt lọbwij kōṃro, litabwita eo, litabwita in im ejjikrōk in, poon in ej in tok ṃae jiṃ in detal tōl eo, ejepḷatak eañ, ejepḷatak rōk, ejepḷatak jān bōk ie, bōk na jān ḷọk kiiō wa, a kiiō, kiiō wa im ekwōlej. Ej wetak wōt iar tak, bwijin mañ ṇe ibukon joḷọk, ikar mej wōt ḷe ekwōlej, eippiñ ḷe in im ṇo elaḷ, ke juon ibōk ke. Iọkwe koṃ otemjej. Bar juon alen, Alele program ioon mejatoto im jān ḷeoretok mejatoto in kiiō. Program in ekōṇaan rejañ jabdewōt armej ikijjien aolepen ṃakūtkūt kein wōj rej waḷọk ijin. Āinwōt ke koṃ kōṇaan roñ im ke rej waḷọk ikijjien jabōn kōnnaan, bwebwenato ko, ak jabdewōt naan ko kajjitōk kaki ñan program in. Im elōñ eṃṃakūt ko koṃ naaj loi ijellọkin kein ko im rej pād iuṃwin tōl im oṇaake an Robert Reimers Enterprises, eo im ej kōṃakūtkūt aolepen eṃṃakūt kein an Alele program ioon mejatoto ilo wōt iaḷ in. Jake jebōl eo. Iọkwe koṃ otemjej. Eñin Alele program ebar ṃōj an ḷeọre tok mejatoto in ilo peḷaakin Tuesday in kiiō āinwōt ami loe. Ṃokta jān ad wōnṃaanḷọk ilo program in. Program in ekōṇaan bōk iien in kiiō ilo etan management eo an Alele kab Board of Trustee im aolep ro wōj kōmij wōj jibwe pein doon im jipañ doon ilo jerbal kein an Alele in ad wōj. Im lewōj naan in karuwainene ñan ro rej alwōj kab naan in iọkiọkwe ñan koṃ otemjej. Eḷaptata ro rej pād im lale wāween eṃṃakūt kein ioon mejatoto in kiiō. Ṃokta jān ad wōnṃaanḷọk, jekōṇaan rejañ jabdewōt rein me eṃōj aer jitōṃanṃan iturin tipiko nejier kajjojo ilo peḷaakin Tuesday in ñan ad wōj naaj meḷeḷe ta ko program in ej eṃṃakūt kaki ilo rainin. Jekōṇaan jiroñ koṃ bwe elōñ men ko ebwe aer naaj eṃṃan im kaetok limōum kab elōñ barāinwōt program in ear kōpooji bwe en kaṃōṇōṇōik eok kab ro jeraṃ me rej kijenmej ilo tōre in Alele ej bar pād ioon mejatoto. Ṃoktata ikōṇaan kōjeḷāik koṃ ke ainikien ri bwebwenato ro im jabōn kōnnaan ko kajjitōk tok kaki eṃōj aer jino moot tok kiiō im pād ioon mejatoto in ñan likḷọki kab elōñ al ko reṃṃan im piit ko rekaki joñjoñ rebarāinwōt naaj waḷọk ilo program in ad wōj jọteen in rainin. Kwōnaaj jerata wōt eḷaññe kwō jāmin likatōttōt iturin TV eo nejiṃ im pojak ñan aṃ lale ṃakūtkūt kein wōj. Program in ekar kōtmāne reṃṃan bwe en bar juon alen bōk ito bwe kōj jen lali ilo iien in āinwōt ad jeḷā ke program eo mejḷọk im eñin epād ioon mejatoto in kiiō. Kiiō jenaaj kajjioñ ṃōk wōnṃaanḷọk wōt jān ijin bwe jeḷā lale elōñ naan jej kwaḷọk ak jen baj lo meoḷọkin kab tokjān ṃōttan program in jaar kōpopooj tok im kōpooj ilo pojar bwe en eṃṃan ñan ad wōj lale kōj wōj jiṃor, kwe kab kōm eo kōmij jerbale. Ekwe kiiō kajjioñ ṃōk baj lale ṃōk eṃṃakūt in ṃoktata enaaj itok jān jebta eo an Robert Reimers Enterprises kōn juon piit eo me ejjeḷọk ad pere ḷọk wōt ñan jiddikdik ke enaaj piit eo eṃṃan aṃ lale in. Lale ṃōk.